Proszę Państwa, Katowice, 2 maja 2023. Miłosz S. Z okazji Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej, bieg bohaterów. 4,2 km ulicami Katowic. Czy zostaniemy tymi rzeczonymi bohaterami? Zobaczymy. Osiedle słynne Gwiazdy. W tle panorama wspaniałego miasta Katowice. Tam w tle wieżowce KTW 1, KTW 2, budowla Nospru. Tutaj szklane domy z powieści, no z jakiejś tam powieści. Tu szyb, na który można wjeżdżać, ale teraz akurat nie. Tutaj proszę, śmieszne pieski. A tam budują apartamenty ponoć dla zwycięzcy. Tam jest przewidziany apartament w tych wieżowcach. A tak naprawdę to nie. Ależ to jest niewiarygodnie nowocześnie. Proszę Państwa, ja się tu czuję jak w cyberpunku, Cyber Katowice. Wszystko jest nowoczesne. Nowoczesne są też ławki. Najdziwniejsze ławki po tej stronie Odry. Ostatni posiłek Tom Ciopaluch przed biegiem na 1,5 godziny, aby się nie pożygać. Co? Chcesz? Chcesz? Poczęstuj się. A, nie dla psa. Sztuczna rawa, która akurat nie działa, bo popękały płyty i muszą ją wyremontować. Numer 367. Dobrze, że dali instrukcję, jak przypinać. Tak jest dobrze. Tak jest niedobrze. Miłosz, jaki ty masz numer? 374. Dobrze. Dostaliśmy po polskiej fladze z Miłoszem, czyli jednak zakamuflowana opcja polska. Proszę Państwa, nie chce mi się już. No właśnie, dzisiaj akurat ma padać deszcz. Zobaczymy, czy zdążymy dobiegnąć sushi. Widzicie, wyglądało niepozornie, ale tam trochę ludzi już ogólnie jest. Ja myślałem, że coś rozdają za darmo. Okazuje się, że jest to kolejka do to ja. Zaczął padać deszcz. 10 minut przed biegiem zamieniłem DJI-a na telefona. Ludzi jest dużo. Jest również ekipa filmowa. O, no to peleton ruszy. No i stanął. Nawet widziałem, że ktoś biegł z pieskiem. Leci. Miłosz, nie tak gibko, nie tak gibko. Nie tak gibko. Dobra, wyprzedzają nas 10-latkowie. Psy oraz przedszkolaki. Patriota, proszę Państwa, największa flaga w tłumie. Już trzeba będzie złazić już za chwilę. Już, kurde, nie idzie już. O, kieronie. Tu zawodnik wziął nas lekko. Miłość, czuć grillem, już pieką wuszta na meta. Szybko. Postój awaryjny. No, cóż zrobić? Finisz już w zasięgu wzroku. Kolka chyciła, kolano już nie. O, bydzie. Po odbiór medali. Spieszyliście się, a Warszawa jest. Proszę nawet... Słuchajcie, no, warto było. Taki oto medal, bieg bohaterów, ale to ludzie, mało tego, dali batona i wodę. No. Miłosz, co ty powiesz? Super było, polecam. Bardzo polecam takie bieganie. Przebiegnie nawet ten, co nie umie biegać. Nawet wy byście przebiegły. No i przebiegłyśmy. Potem mamy medale. No. Uzupełniamy mikroelementa.